Tere, kallid eesti keele sõbrad! On aeg alustada siin Väike Maarjas, siin keeletammikus, ema keele nii-öelda põlistamise päeva. Ja mis oleks kõige parem selleks, kui istutada üks puu? Oi, puu oli palju. Aga et veelgi paremaks asi läheks, tuleks alustada ka kõrgelt. Nii et ma annangi kohe sõna Väike Maarja vallavanemale Indrek Keskülale. Tervist tõenäoliselt see kõrgelt veel jutumärkides. Austatud keeleauhinna laureaadid, austatud 2020. aasta laureaad, hea haridusteadusminister ja head eesti keele sõbrad ja hoidjad. Tere tulemast siia Väike Maarjasse keelepäevale mõtlema ja rääkima meile olulisest eesti keelest. Ja lisaks ka täna siin keeletammikus laulma kaasa ühe uue keeletamme kasvama panemisele. Helle Metslangi nimeline keeletamm saab siia täna istutatud siia väärikasse keskkonda. Just siin taastatud vabadussõjana monumendi ümber kiriku valvsa pilgu all on meil Väike Maarjas võimalik jagada midagi erilist. Erilist, võtta aeg maha, mitte tormata, jalutada eesti keele tammikus. Ning mõelda ka seda, et kas me igaüks ise saame midagi ära teha, et eesti keel püsiks edasi maailma tipus. Me võime ju tüüpiliste eestlastena mõelda, et mida eesti keel maailma tipus oleme alati kriitiliselt, kuid ikkagi tipus. Koguni 95% keeltest on väiksema keelekasutajaskonnaga ja ainult 100 saab omandada kõrgharidust. Ka keeletehnoloogide hinnangul kuulub eesti keel 100 kõige arenema ja säilimisvõimelisema keele hulka. Sellised faktid teevad meile eestlastele pai ja me oleme õnnelikud, et me saame rääkida keelt, mida ise austame ja peaks peame. Vahest on ka tulised debatte. Sellel aastal võis olla see üheks debatiks Eesti Keele Instituudi ülesanded võimalik üleviimine keeleametisse. Kui käesolev aasta 2020 on erivajadustega aasta, ning see on loonud võimaluse traditsiooniline kevadine keelepäev tuua siia kultsisse sügisesse. Siin Väike Maarjas 2 aastat tagasi ühendasime vaimu ja väe. Avasime koos Fjordurki monumendi ja pidasime eesti keele konverents. On meeldiv, et aasta tagasi Haridusteadusministeeriumi eestvedamisel oli 2019 aasta just eesti keele aasta. Arukate sündmuste ja tegevustega värstumaks meie oma keelt ja tähistada seda, et oleme olnud riigikeelena juba 100 aastat. Mul isiklikult meeldivad väga Raul Rebase mõtted sellest, kuidas saab suurendada Eesti rahva ühtsust. See on võimalik ka läbi suurte eeskujude, rahvuskangelaste, legendide. Me kõik teame Georg Lurichit. Ning räägime põlvest põlve edasi tema lugusid. Kuid ka väikesed asjad on olulised. Ma isiklikult saan olla uhke, et eelmisel aastal üle-eestilisel noorte loomevõistlusel ood eesti keelele kaldis teise koha Keneli Pohlak Väike Maarja gümnaasiumis. Tänu Ferdinand Johan Viidemani keeleauhinnale me väärtustame eesti keelt ning selle keele parimad hoidjad, uurjad, arendajad ja läbi ühise keele me saame tunda ennast eestlastena, ühte hoidvana, ühte kuuluvana, ühe rahva hulka. On olemas üks eesti keel, mille olemasolu ja säilimine tähendab ka meile endale küsimist
vaba rahvana. Kujundlikult väljendas seda Lennart Meri, kelle sõnul on nõukogude okupatsiooni ajal, ehk siis venestamisaastatel, meie viimaseks kantsiks üks traditsiooniline Eesti kodu, viimaseks relvaks eesti keel. Tead keelepäeval osalejad. Ma soovin kõigile tänasel keelepäeval huvitavaid debatte, head ettekandeid, tundliku eesti keele kõrva ja pidevat oskust ning ka soovi kasutada eesti keele sügavaid varjundeid ja väljandeid. Tahet hoida meie rahva üht olulist emakeelt. Head keelepäeval! Ma palun siia tulla Elle Metslangil, et siis sellise uhke tammepuu juures teha midagi traditsioonilist ja sügavat. Ulatan sulle Elle sellise ilus labida. Selle ilusa ja väge täis tamme lauluga hakkab see puu kindlasti ühine kasvama. Suur tänu laulusõnade autorile ja tänasele
laulujuhile Raivo Naritsale ja Väike-Maarja gümnaasiumi tütarlaste koorile. Ja muidugi tamme kasvatajale, kes pidi käima iga päev hooldamas, et seda tamme. Et tamme ikka kasvaks. Aga enne kui me liigume Väike-Maarja seltsimajja, teeme siin ühe väga traditsioonilise asja. Teeme ühe ühispiili. Niimoodi, et peal oleks kasvataja ja tamme ja tamme ise. Nii et nüüd tuleb siis järgida ja jälgida, mida räägib meile fotograaf.